Garifuna keel, tants ja muusika pelisse, Guatemala, Honduras ja Nicaragua kandud 2008. Aastal inimkonna vaimse kultuuripärandi esindusnimekirja algselt kuulutati välja 2001. aastal sega päritoluga elanikkond, mis sisaldas Kariibi mere ja Aafrika põlisrahvaste kultuurielemente, asus Garifuna elama Kesk-Ameerika Atlandi ookeani rannikule pärast seda. Kui nad olid XVI sajandil sunnitud põgenema Kariibi mere saared Saint Vincenti. Tänapäeval elavad Garifuna kogukonnad peamiselt Hondurases, Guatemalas, Nicaraguas ja Belizes. Garifuna keel kuulub aravagani keelte rühma ja on üle elanud sajandeid diskrimineerimise ja keelelise domineerimise. See on rikas muinasjuttude uraga poolest, mis on algselt ette kantud ärgamiste või suurte koosviibimiste ajal. Meloodiad ühendavad Aafrika ja Ameerika elemente ning tekstid on tõeline Garifuna ajaloo ja traditsiooniliste teadmiste hoidla. Nagu maniogi kasvatamine, kalapüük, kanuute ehitamine ja küpseldatud mutamajate ehitamine. Nendes lugudes on ka märgimisväärne hulk satiiri, mida saadavad erinevad trummid ja tantsud, millega pealtvaatajad võivad kaasa lüüa. Need traditsioonid on endiselt väga olulised Garifuna rahvaelu ja ellujäämise jaoks. Vanemad on need, kes hoiavad paljusid tseremooniaid, festivale ja suulisi traditsioone. Majandusränn, diskrimineerimine ja Garifuna keele täielik puudumine koolisüsteemist seavad aga ohtu selle püsimajäämise. Kuigi seda keelt räägitakse endiselt laialt, õpetatakse seda nüüd vaid ühes külas. Mõisted arhitektuur, koloonia ajalugu, tantsfestivalid, instrumentaalmuusika, kohalikud keeled, suuline ajalugu, suuline traditsioon, löökpillid, satiir, laevaehitus, orjus, lugude jutustamine, säästva arengu. Eesmärgides STG 10, ebavõrdsuse vähendamine STG 14, eluvee all STG 16, rahu, õiglus ja tugevad institutsioonid, biomed, agroekosüsteemid, mere. Ranniku ja saare piirkonnad, konventsiooni valdkonnad, suulised traditsioonid ja väljendid, edenduskunst, ohutavad tegurid, sallimatus.